Excuse me, hold on. Level 3. Oh my god. No, right tower, no. My greed, my greed. They got the best of me. We're gonna lose. Nah, it's over. I can't watch. Nah, Cher, you're gonna have to watch for me. I can't. I can't. I got too greedy. That's what happens when you get greedy. You fuck up.最長距離 G1 天皇賞春このレース最も人気を集めているのはメジロマクイーン It's McQueen. 人気と実力を兼ね備えたシンボリルドルフ今日は3番人気です2番人気はスタートです各馬娘綺麗なスタートを切りましたこれは位置取りが熾烈になりそうですね先行争いは5番ライスシャワー15番期待通りの結果を出せるか1番人気メジロマクイーン長丁場のこのレースですが5番早くも先頭に躍り出たライスシャワー並んできたライスシャワーと5番2人とも花は譲りません2人がレースを Rice shower, I'm scared. 快調に飛ばしていきますさあ花に立ったのはライスシャワーこのままリードすることができるか Oh my god, I hear Rice shower, but I'm scared if she's last. 15番4番手にはスーパークリークすぐに続いてメジロマックイーン後から TM オペラ王少し離れて2番シンボリルドルフ並びかけてきた I'm literally faced away from my computer. I can't see. I legitimately don't want to see. 各自自分のペースを保って All I hear is Rice shower this and Rice shower that, and I'm just like, I wish I knew what they're saying. But I can't. I'm too scared.